umushinjacyaha w'Ubufaransa yasabye ko ibyaha abayobozi 8 mu rwego rwo hejuru mu Rwanda bashinjwa byateshwa agaciro. Iperereza kuri ibyo birego ryatangiye mu 1998 ku yicwa ry'uwahoze ari perezida w'u Rwanda Juvenal Habyarimana hamwe n'Abafaransa bari kumwe mu ndege ye mu 1994. Muri Cote d'Ivoire habaye ubushyamirane muri komisiyo y'amatora hagati y'amatsinda atavuga rumwe muri politiki nyuma y'amatora yabo yo ku rwego rw'intara na komine. Abanyasomaliya bateranye bahimbaza ubuzima bw'abahitanywe na bombe yishe 500 mu mwaka ushize. Niyo bombe yahitanye abantu benshi mu gihugu cya Somalia. Abimukira b'abanyekongo benshi basubiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'uko abategetsi bavuze ko abantu babarirwa muri 100 biciwe muri Angola ubwo hakorwaga umukwabo muri mine za diyama. Abashinzwe umutekano b'igihugu cya Angola barabihakana. Naho muri Afurika y'Epfo mu gihe polisi yandika buri munsi abantu barenga 110 bafatwa ku ngufu, umwe mu bahuye nayo mahano Debbie Steven yigisha abakobwa kwirwanaho igihe yagize ubahohotera. Ni uburyo umuryango yashinze ukoresha mu gufasha abandi kuvuga ibyababayeho.